Report. 22 años de edad, soltero, esperanzao celebrar Pascua adentro del celda. Este después arresta con este el mga personajes del Women's and Children Protection Desk del Police Station 11. Este después hace reclamo con este el un 21 años de edad dalaga na asunto que alegadamente ya abusa este sexual con el mujer víctima. Después hace reclamo el mga autoridad, enseguida ya conducir follow-up operation donde ya puede arrestar con el sospechado hombre. Base ng medico legal con el 21 años dalaga, positivo es el resulta, kaya abusa con este el sospechado. Esta es la razón si por qué ya proseguir siempre con este el plantada de caso rey. La entrevista con el arrestado sospechado, ya admití man también este con el crimen y ta acepta este con el consecuencia. Imidya mo! Oo, nagkayayaan kami Pumayag dalawa. Siya na pupunta siya sa'yo? Dinala mo siya sa kwarto? Siyempre, dalawa kami nag Sino-sino uusapan. Kasama niyo? Kami lang dalawa, sir. Tapos, Kami lang mismo dalawa. Sa kwarto? Oo. Sa kwarto niyo? Hindi muna sa kwarto, sir. Saan? Doon muna sa may mesa, tapos inuman, yun. Tapos, dagdag, dagdag, inuman. Mga anong Dahil oras doon nangyari? Mga 5 p.m., sir. Mga 5? Nagalaw mo siya? 5? Ganun sa ganun. Yan, paglasing na, sir. Nawala na kasi sa, ano, sir. Hindi talaga yung intention ko, pero nagawa naman yung dapat di magawa. Wala na akong magawa. Harapin mo na. Dapat pagdusahan ko na lang, sir. Yung ano man yung kasalanan kong nagawa. Yun na lang. Imidya mo! Aumento pa del sospechado el abuso sexual que puede le cometer na víctima amo por causa na buracherías. Asegún con el sospechado, tarde él está enamorado con el víctima, pero gente este con él está contesta. Imidya mo! Ano po, barkada kami tapos nakainuman lang tapos yun yung nangyari na di dapat mangyari kaya nagkaganon. Bakit mo siya ginalaw? Hindi naman sa ganun, sa dala ng alcohol, sir. Hindi naman sa ano yung Pero ayaw ganun niya. intention ko. Ayaw niya, pumalag siya sa'yo. Hindi naman sa ganung pumalag siya pero ano kasi yung ari niya, ano niya, lasing na kasi. Oo. Bakit mo naisipan yun? Nawala na sa isip din, sir. Dati kang naliligaw sa kanya. Oo, naliligaw. Ilang taon ka nang naliligaw? Ang tagal na? Tagal-tagal na, sir. Sinagot ka hindi? Hindi pa kasi may boyfriend siya, sir. Imidya mo!